Platíqueme, ¿cómo empezó? ¿Desde cuándo está enfermo? Tiene como una semana, empezó como una tosecita leve, pero ahorita ya la trae más en el transcurso de la mañana y en la noche. ¿Los dejó dormir o tosió toda la noche? No, a veces no deja dormir, a veces. No. Y a veces así anda todo el día. Quiere ladrar y no puede porque tose y vomita. Sí, ya. Vomita. Es muy repetitivos estos casos. Tengo varios, lo mismo, así, lo mismo. Aunque la gente por lo general viene cuando ya el perro no molesta, pues, molesta, y peor que es en la noche, que no deja dormir en ocasiones. Entonces es muy repetitivo estos casos. O va a estar en tratamiento 5 días, va a estar en tratamiento. Ojo, para mañana el animal va a estar mejor. Y lo más probable, como lo hace toda la gente, es que suspendan el tratamiento y no vengan. Y lo más probable es que recaiga. Eso es lo común. De las 2 personas, una ya lo suspendió. Al rato van a ir.